Arkanor Boston ziyán asé, Boston townor mazé eggúa maiyafua biyá diyé zamairé. Zamairé biyá di baade toi biyá dite maiyafuar iye zoutuk diyé, 2 lak tiañ zoutuk diyé, mani 2 lak tiañ saman di diriya. Yar baade cúna yó 8 ona bóri diyé. Adá bóri ri. Ma baf zetór nái, zamai hoódde tor miras asé eçé, tor miras bíça bisilé tui 10 lak tiañ uore fabi. Te ehón maáre tákke tákke ítara ze, maiyafua ki, ya hóri ki goijjé, zíre de báiyoré, mane bouwore de, maiyafuar bái gua asé, bouwor bái eriya. Ínoré ekkuare Rengun duñrai di féille. Cúna tani zin asé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to aró uggwá aziz bái ekkán masala zanto sar. Tain masalar hulasa óiye de, uggwá maiyafua zakat uorot diye, zamaiye zala fura gore, zamaiye beca beci zoutuk loiye, tiañ foicá loiye, uor uorottún loi baade zala fura gore, bouwor hukuk adai no gore, te tolak dito saile, tolak loito saile 10 lak tiañ sa, tar baade asé engoitte óite zerfar zette boro gorot niye, tar baade zerfar boro gorot, zamaiye zerfar ibare no ane, óde añár ze tuáñr zerfar zodi añáre abar ana foredde óile 10 lak tiañ diya foribo. Ene tene, urusul ói giyé goi, dec báñga báñgi ói giyé goi, maiyafuattú ekkán zaga accíl, bambori giyé goi, sompotti, miras, mirasi, iín ó giyé goi, zamaiye tiañ sára no nizar, ene tene ítarare oinno zagat duñra diye, zerfar maiye, bái uggwá, zerfua uggwá, ítara ehón Thailand zai foóñiccé goi, Thailandor mazé biya dito saile oinno zagat, óde foila zamaittún ki lowa foribo, tolak lowa foribo. Te matta zerfua bái ki, e tolak loon sára biya gori no farir, ite tolak no der, ki zindigi hótom ói zaito hoddé na maiyafua ibar. Te añí onorar muúntu ar bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé Allah subhanahu wa ta'ala ekzonor mal arekzone hon nahok yiánore haram goijjé. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل." Ayat sorih, nosse koti dara sabit. Hukukul ibad, ekzonor hók arekzone bil batil, nahok hon, yián bilkul haram, jaiz nai. Ze zamai uwáye bouwore tong gorer, mara dóra gorer, íbar tiañ foicá zin asé, ín bekkín gozob gorí loi há felon, zoutuk lon, abar dase íbare mara dóra goredde, boro gorot giyé de, abar dase 10 lak tiañ kúzon, magon, ín bilkul haram, na, jaiz nai. Zodi musolman óiye de óile. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Tóile ekkán hotá añárattú buzá foribó de bái, enókkole onora ziín sualat goror, hás gorí ore hukukor mutalleka, hukukul ibador mutalleka, miya bibir dormiyanot arekzonor ók, ziín mal hukukul mutalleka, ín duwar jane banettú hotá fúna fore. Ek torfá hotá fúniyore masala boyan gorí no fare. Ín dase gom gorí kiyal gora foribó onorattú. One ek torfá hotá hoiyon, duní torfáttun hotá fúna foribó, sóiyi hoddé kere sóiyi. Zodi one hoiyó de endilla zodi ódde óile, toi manúic zibáye de asé, bouwóttun 10 lak tiañ mager, zoutuk loiye, cúna rufa loiye, zaga ekkán faiye de yián, mirasi zaga yián besi felaiyóre de asé, zamaiye tolob gorer, ín bilkul haram, córiyotor mazé jaiz nai, zodi manúic ba musolman óiye de óile. Buzí de gor mamala buli hoór. Zodi musolman óiye de óile, hono hálator mazé jaiz nai. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, "أتدرون ما المفلس أو من المفلس؟" Kiyamotor din beci muhtaj hon óibo, tuáñra hoi faro? Sahaba keram hoódde, zattú, yani, sóru saman nái, thiañ foicá nái, ibáre. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, kiyamotor din nomaz dua beci foijje, zakat beci, sadakat goijje, bála ham goijje. Buijjó né hotá? Duniyar mazé manúic ibáye ar zonor mal háiye, ar zonore gail diye, maijje, dóijje. Óde manúic ibá kiyamotor din beci muhtaj óibo. Hondilla muhtaj buli hoilé, ze manúicor mal háiye, hók háiye, íbattún zedin guná asé, er guná ín itar fíçor uore tuli dibo, itattún íba, mane zar mal háiye riya, itar sóab zin asé bekkín ibáre dibo, itar guná gín bekkín itar fíçor uore diyóre, itare jahannamor mazé dháli dibo. ثم طرح في النار. العياذ بالله يا إخوان. Etolla hótornak masala. Allaye de asé hukukul ibad zin asé, Allaye hon halotor mazé maf no goribo. Hukukullah zin asé, Allattú toba goille, istigfar goille Allaye maf gori dibo. Zindani Kuran Corif mazé Allah subhanahu wa taala formar, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ikhwani fillah, onora Allare dhoro, ar zonor hókore gom gori dhoraiyo. Kiyamotor din onora, yani, zar hók tare don sára, cóhidor foijjonto, cóhidor foijjonto ek kodom loito no dibo. Zetún foijjonto ar zonor hók tar fíçor uore táki gori ín don sára. Etolla buli murubbi ókkol, Cisiyanor beca beci dhoraiyo, bekkúnottú mora foribo. Ar ze bái óiye, bou, ze zulum askar gore, thiañ foicá háibolla, uggúa plan loiye, yián coriyotor mazé jaiz nái, haram. Hono imame ejazot no de, hono ulamare ejazot no de, no Kuranot asé, no hadisot asé. Zodi musolman ói de óile, manúic ibá endilla haram, haram ham zodi gorer de óile, manúic ibáre zeéne fare éne, yiánore daregiri gora foribo. Há, albatta, ita zulum sói no fariyóre Malaysia giyé buli hoór, giya, Thailand giyé buli hoór, maiyafua ibá, iyóre bas giya hoór de ki agor zamaittú talak lowa foribo, yián bilkul sóhi hotá, ar zamaittú talak loon sára, bou ibá ar zagar mazé biya don, yián jaiz nái córan, zodi biya dito mone hoile, ere kazir kurom mazé, zodi kafer decot óile, Islami board, ere zun Islami board asé, ere zaiyóre, yián akde naki ar faska gora foribo. Zodi te ono hoiyó den dila zodi odde óile, toi, maiyafua mozlum, ite zalem. Eto mazé akde naki yián ar faska gori bade. Ar faska ziyan asé, yián kazi sára gori no fare, otoba kazir naib. Te Darul Iftar mazé, otoba Islami board zin asé, yián mazé zaiyóre bisar di, duni torfe hotá funi, akde naki yián faska gori bade, iddot guzari, maiyafua ibá ar uggúa zamai biya gori faribo, yián hono kisime haraj nai. Aca gori eddúr foijjonto onor sualor juwab de, هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.